Hello kids, how are you? I hope that you will be fine and happy. Today we will read this chapter 8, sound of double E. Okay, let us start now this chapter. चलिए इन फिगर्स को आइडेंटिफाई करते हैं और इनको रीड आउट करते हैं. ओके, चलिए. F-E-E-T, feet. T-E-E-T-H, teeth. And next Q-U-E-E-N, queen. Next G-E-E-P, G. H-E-E-L, heel. फिर है S-E-E-D, seat. Next है B-E-E, bee. And D-E-E-R, deer. फिर है T-R-E-E, tree. Next है W-H-E-E-L-V. Okay. Next is L-E-E-P, sleep. And next W-E-E-D, wheat. Okay. Now kids, this chapter will be completed. Okay. Now we discuss the activity station. Okay. Let's start now. Look at the pictures given below. Show the words with double E and double O sound. Write them in the correct boxes. Okay. चलिए, यहाँ पर क्या है? मून. क्या है? मून. तो मून को कहाँ फिल करेंगे? डबल ओ में M, डबल O N, मून. उसके बाद क्या है? फिट. F-E-E-T, फिट. उसके बाद है नेक्स्ट ट्री. T-R-E-E, ट्री. नेक्स्ट है टूल. T-O-O-L, टूल. नेक्स्ट है बी. B-E-E, बी. बी के बाद है स्पून. S-P-O-O-N, स्पून. स्पून के बाद है फुट. F-O-O-T, फुट. फुट के बाद है फूड. F-O-O-D, फूड. फूड के बाद है P-O-O-L, कूल. ओके. चलिए नेक्स्ट है जीप. जीप को करते हैं फिल. J-E-E-P, जीप. जीप के बाद है व्हील. W-H-E-E-L, व्हील. ओके. यहाँ तो बुक है तो बुक भी इधर ही आएगा. B-O-O-K, book. Okay. Now kids, this chapter will be completed. I hope that you understood well. Thank you. Have a nice day.